KKCA ahin pen kepha nangkok adim abang lapulo. Nelitum aphan ason ason along media along ta klanglo tema. Sitame jasemet ke nelitum hala election along keklang ang alu along pensi nelitum ke kejongdun. Election hamper aphan kali. APHLC atum aphan le kipudam kali. Lake alangli Ingti asangho abang ahem asor Ingtipi pu kachetok alam abang ke Karbi akhei along aron atang ave. Lasosi nelitum kejongdam. Lasi alangli jongsi la kethek kere pulo tangte alangli labangso abang ke aphrang pensi clear et klem et nangji apotlo. Kedamtang MLA ahut abang ke Teronpi pu tok avelo, Samri. Non abang ke ako klangthudun, labang ke Karbi aron along chokche pusi kejongdun. Lasi ilitum atemo langdam nang, ilitum akhei along aron abang ke ha Reng Bonghom, mate Bonghom Ronghang recho arni aphrang ke kursenem ke apran si kamu pu alam do Karbi akhei along. Halaso aron pensi vangbomlo. Lasi non puta Karbi akhei angbong ke ingjir apok et mate apunu asopi lapuson ke khei isi mane amena anohum isivet lapuson angkir kevan katang pu halaso pensi nangchenglo. Lasi labangso pen Reng Bonghom damjui aphi pen abang ke madu ta klembang avedet asonsi mandetlo. Abi pinpo atum ta klem klem ponbomlo sita karju abang komsom. Ilitum aron atang abang karju komsom asonsi kedamlo. Lasi halabangso pen aphi Reng Bonghom Ronghang keklem tekang abang ke munso barlim kapedam do, lake kurusar atumsi ke-otdun. Munso barlim apedam ke rum api mate hanve vo lahai pensi apran parmutsi bangso ahuni bangso kanti titi kevar alam do. Lasi nelitum kurusar amei non nangkeseng kedokok abang la kurusar kacherap along kedokok abang si nelitum kejongdun. Lapensi alangliphan dendelo, lapuson kedo atum aphan ke bisar ponpo, election jutdet tamelo nelitum non kaprek kaprek ahamphang nangdo pensi non lahai cherapdunlo, ahokpet ke rong asar, habe lapen pinpo lendokpo atumsi bang bisar ponbomlo. Tebonsita alangtum abang ke lo kethekdun o-edet pen ajok alanglitum abang lapu-an angdang kejam kethedetlo. Lasonsi nelitum thekdunlo. Lasi non abang ke nim rokom kerai bomji, kapechan ponbomji kache ru ra kache rat kachetodun a-society mate ahamphang atum anke non ke cherapdunpo. Lasi atum ihet ta nelitum 7 arni rong arak ta dunlo. Hadak rong arak ahokpet recho kepha along ta pajut daprang nangji alam pinak pusi dunsi sitame alangli vangvedet. Vangvedet seta alangli nangdiya tha pu kachiningri alo abang nangpalelo. Laso pensi recho ta to kadiya ke kenangsot apot seta achiklo padamnon pu ahormu do hala dak. Lasi alangli ta pudunlo, laso achiklo angbong tarik 30 ansi aphi isi lo apot la-an ke inghongpo pu alam hadak chingvai perai tangdo. Laso pensi nelitum ta hala dak ketongdun. Ahonglo lake. Lahai kangsai ning ke recho atumlo. Tebonsita recho lo kot, recho nuvet pu kechok kedetji. Lasi la hamphang ilitum aron ke-otdunji, khei aphan kachinghonpo atum an abang ke lake kehingno dak ahormu along abang ke abi chidun nangne pusi ilitum kurusar amei pen ta pudamji. Lasi non abang ke kipudam abang ke alangli abang ke kamatha abang ke election hamper, election ahutsi nangkaphlangdun. Election ahut sitame ahormu abang election si nangklangdak. Laso election nangklangdak ajok labangso alo nelitum along ta nanglerok ajoinesi nelitum ke kabisar nangkok. Lasi nelitum ke alangliphan kejongdam ke labangso alamthe abang chot. Alangli election kethur a-party amen abang nelitum jongdamde. Lalo, lasi nelitum la kurusar ke haladak Tharli Munso kapedam nangji kurusar atum ahamphang alongsi dokok. Lasi nelitum abang ke kejongdam, lasi alangli labangso abang ke chinilor pensi keklemdamthu pu alam do. Lasi atumi Ronghang Rongbong chetongdun pen sitame Ronghang Rongbong recho atum nangthan thulo, aphrang ta laso alam ta padam krikri lo. Lapensi achor aphan ke Teronpi pu pinchongsi chun-etlo sita pini ako nangklangthulo, labang ke alangli chokchelo pusi itum ta recho ta kejongpon. Ahokpetlo tema, a-ok avi isivet pu kali sitame Ilitum ke ok vi isivet pute en nangne. Parokpi ke nangtum ta dolo. Kaprek kaprek akhei kevan ta dolo seta. Laso abang ke akur pachidunde ilitum abang ke. Laso abangsi kejongdam ba laso abangsi ilitum keklemdam Karbi aron ke. Lasi non ta alangli ta Teronpi padovet pen asonte thang alam ta klangklelo. Ta alangli keklang dak pen ajoksi nelitum ke kejongdun. Lapu nelitum non Kurusar Amei abang ke. Lasi la alangliphan det kalilo, nelitum non kevangbomji, ove kimi atum anta thanponbomji, lapen mumponbomji. Lapen isi ako kaningje dam thu kangtung dolang, ilitum angjir, alangli Teronpi si kachetok seta alangli kaningje dam ke, Kurusar atum tu abang ke, lason ke heno, pusi kipudam, neli lang-etlo. Sitame haladak a platform alongsi chokchedet. Alangli vang nangpo, Kurusar Amei along vang-o, nangthandun noi. Lapusonsi kepatam, ba lapusonsi kechokche abang ke, ingsai pon nangpo, dak nangningjedun noi. Ta hala political amei ahong along abang ke, lahai ke kangnek ahan ni kali. Lasosi alangliphan ke pudamji. Lasi alangli kamathadam ke Kurusar atum lapuson klem nangne, son chelongle pusita a platform mate ahongjai abangsi chokchedetlo, alangli kaningje ahongjai abang hadak kali. Lasi nelitum ladak Kurusar Amei along vang noi, alangli ta Kurupi tahai. Alangli kaningje sitame ladak peningje un. De Kurusar atum ke hor jun paphrang rongpo, lapuson si kaheloi dam do, oi, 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 amen an koson ne klangklepin. Alangli dak a platform nelitum a Kurusar along vang-o, alangli dak pen ningje noi pusi, alangliphan pachiniji. Lasi, labang ke alangli ke, kachekobir abang ke, arju ding than neli keklem ke, lapu kali pusitame alangli a platform si heno daklo. Amei ahongjai si chokchedetlo. Political along ke variety dhormo do-i, variety akhei do-i hadak. Te ilitum mena aron kechokche hadak chethandunji akam ave. Lasi alangliphan abang ke nelitum Kurusar Amei abang ke kethanji. Lasi non abang ke neli pen lasi lam ningje chotlo. Non atum pu kongchunbang ta dolang, BJ sir do, dun kongchunbang do, nelitum lasi ahok pen itum a-Karbi ahamphang along kemeji aphan si nelitum keklemdam. Si kaprek kaprek kachingrap ana ahamphang atum sitame labang ke nangcherapdun thu nangpo, ilitum aron atang nangkapathir pon thu nangpo. Lasi non anta ilitum ke jutang aron ilitum ketok thekthe abang ke akaprek kaprek alam jok rek ke kalilo, dak ke pirthe nangkeplang Karbi atum kosonma, halasi la non ilitum customary law along ta tok nangpo, halaso atengsi laso akam klem nangpo. Akaprek non akimi lapu lapu pu abang ke lake nangjok tabar ke chok deri. Athema Karbi akhei ke pirthe keplang, arnam kepeplang pen atengsi ilitum vangbom. Ingho pen ingho si vangbom. Non ketok thek arni alam abang ke ilitum tok pon nangpo. Labang ke ketok thekji atum abang ke ha Ronghang Rongbong atum abang avedet. Avelang. Laso ketok jir thekji aphan amonit atum hadak avelang. Aron si klem ponbom chotlo. Ingho pen ingho kachethan alam si ningje ponbom chot. Lasi ilitum cherapdun hu nangpo. Ilitum Ronghang Rongbong det kalilo, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, lapen lapu nelitum majong an sitame ilitum cherap pensi bangso ilitum aron pathip thip si neli KKCA amei pu pen ta choningri, lasi neli lam abang lasi tangkong. Acha, amei pu he. Atim hala Bikram Hanse si kaningje dolo hedi. Alang kipu ba lason si pulo. Jongsi la J I Kathar ke neli kipu ke chokchedet putangte, mane la-an ahongjai along alam pale rera ahem bang rang chiki soli si tovar bang bolo bela he. Sini sutak nangtum pilo pui ke. Laso aputhak ke alangliphan parjulo ke. Alangliphan parju mane alangli si paklang anglo ke. Lake chini nangpo alangli si lake paklang anglo. Alangli si kipidam alo si bang government ta paklang anglo. Tangte alangli chini nangji. De labangso ahormu abang ke Karbi aron along abang chokche ko alangli thekser abang, alangli si chini nangpo pu chini tu ke jongdamji. Lasi alangli arnisi Hanse Sangho kipu ta labang ke kechokche ansi abang bi. Athema alangli chinilo si keklem pulo tangte ilitum pilo kachethan pon thekla. Lapu alam do. Lapen ason ason alangli kaningje dolang seta hala abang ke pinan kedo piso ke ingtan kedam ke lapu lapu. Hala ingtan kedam alam belek, ilitum ladak abang ke lapusi dobomlo, lapusi non retire atum ta amen, apiso amen kaprek, akur kaprek, apinan akur kaprek si dak ke retire ta longbomlo. Seta alangli abang Indian Army ta konane pu alam abang ke lake ha adangpi alam. Ta Karbi Anglong abang ke lapusi bang chinilo je Karbi atum ke lapuson helo pu bang nangchini pame. Lasi ilitum retirement ta longbomlo, apiso aso pen sitame tangka maha ta longbomlo. Labang ke kechobai un-elo lake, lake ilitum ha treasury dam te lake arlo si klangdak klangdaklo lapu do. To, tangte, pini nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA TDP ahongjai along, pherangke amei, nelitum aphrangsi pherangke abitung do-an aphan sitame, nelitum ning aklong pen, tongsekot pen, kehang along, nangchetong thepon ning aklong pen, Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin pen, ning aklong pen kardom pajirpon iklo lapen labangso nelitum pherangke amei non dobom along nangkelangdun Sumsingso Karbi karkli kephejo anparta Nimsuri lapen Kheisuri aphan sitame labangso aputhak klardak pen Karbi aron, Karbi akhei atum akhei kangthim pu kachipu alam aputhak lapen aron atang aputhak si neli thanponpo, lasi kadokave sitame labangso alam kapangdaide pin pen kamatha kaparsikjit pen kamathaponji aphan si neli anuttin aphan sitame kangsir kangchap pensi kelangponpo pu abangsi labangso a-news aphan, mane a-news along langponpo pusi nangtum aphan ningthelo. Kechengsi neli kipu dai abang lapu helo. Ahoklo. J I Kathar aphan kedamtang aningkan ahut sitame, 2019 pusi pu, 15. Halaso ahut along sitame kangsai pedoponlo pu. Halaso ahut abangke non keman MLA Rupsing Teron pensi lam kachepho pulo. Basa Kathar atum mate Lunse Kathar atum Teron pusi kipu. Ta hala abangke nana sitame Lampro pulo. Nana chingbai-etlo lake Lampro. Oh, Lampro pu kok. Lasi Lampro pu aphi abangke aphi ahem asor aphanta thangta pupedetlo. Lapen voter ID xerox copy sitame Anjali Teronpi pusi ta dak paklang do dak hongjai lo. Tangte laso aphi non puthot MLA election ahut ta lata klangpedetlo. Te non aphi abangke kopi apotsi Mares Ingti Kathar pu kachetokpon thukoklo bracket lo. Sankur a-Karbi akhei atum hem rit kachobuche sitame pini arni boreng keklem thek nai nai, PhD kelong, doctorate kelong atum ta dopiklo. Sita anuttin ta ahem asor aphan, achor aphan bracket, amuka Ronghang hem si le pute Ronghang, Ronghang pu tokte, Ronghang Lindok pu tokponpe, ba Tisso Rongchitim ba te Kro Nihang ta ho amuka ta lason abangke ketokpon theklongle. Lasi jasemet pet non ason putangte pirthe adang alongsi laso alo ke J I Kathar atum achor pen J I Kathar angbong ke 21 pu asonsi ha pirthe adang along ke bang kethek nai nai kelang thek ka-research thek atum ke 21 ta che-en me pu ta dokok na pu aphansi nelitum abangke bilongle. Laso nomination file tame akaprek pen abidi pen thek pote la serak nai pusi nelitum ke KKCA pen abangke jokdunji. Ahok lamhoi ta nelitum Karbi Recho along nelitum masi kipilo. Karbi Kurusar Chingrum Amei pen chenglok, hamphang asong atum pen chingkilo. Je Karbi Anglong Rong Asar Amei ta dolo, Karbi Rong Asar Amei ta dolo. So thaksi kaprek kaprek asong neli amen pu-et-elo, mo apor kenangsot pote nelitum dura peji pherangke amei sita nelitum kachesik do. Pen nelitum kipu dai abangke je J I Kathar jongsi laso abang klemdet pu asonte alangliphan ingsai jokdotji. Alangli lamvoi kipi pene IT cell atum Facebook along nangpudunlo, kaprek kaprek meme henono nangpudunlo seta hala nangkipudun alam abang, mek ano abang langdunde ra, la direct la methang rong arak Sixth Schedule kapangtang nangji pu aron karkan kepin pensi ansi atumi kachingvai along abangke vangjui nangji apotlo ahok. Alangli Kheroni an ta vang ta, nelitum birta long. Seta hadak an vangvedet. Karbi Sixth Schedule si pangtangji. Servan kep si pangtang nangji. Karbi alam chekroi nangji. Karbi akhei alam reng nangji. Karbi apideng support ta nangji. Karbi anim rokom pirthe pachethang nangji pu chekroi nai. A Sixth Schedule akitap ke-ot tan abangsi atumi ke Karbi aron pen kangsai, kabisar kachingvai aron, methang aron kacheparai abangke nangchetongdundedetlo. Lake lo aron follow nangji pusi alangli neliphan nangpu. Tumi arnisi ke lo aron si ka-follow lo. Laso adak an ta alangli lo aron si follow po. Te Karbi aron methang arecho apinpo ahabe along asar, Hima asar, Vophong asar pen kehang methang Karbi angbong aron kachepathik aron abangke pi apotlo karkandet, pi apotlo recho alam ta varphit. Keso pame. Kopine asai dokok, konane adet dokok pu abang nelitum pupe seta. Alangli mei meeting aphan apor do seta Karbi Recho kehang. Laso abang kithik abang van apor adet ke mang nini. Lapen isi neli kipu abangke APHLC pu bon asong amen ta dingthu ma neli kata APHLC pu neli kipu ta. Thekeder pulo. Dingthu ma masi. Neli kipu abang lalo je APHLC atum angton si J.I. Kathar alogot chokche laplo ma pu abang. APHLC apet alo pensi recho aphan ta arni kachohang alo pithurong song pen. Komane kachonghung kachonghni kadakai kithi kejang kopine, huni kanti kepho kopine meklangno nolangno kepho pen chenglo kopine koson ne ason amung do-an ta mo kevangjilang arni ta APHLC atum ke pet pen tong pirong poma. Chokchedetlo pu kachipir ta pet pen lo ma. Mate apor arni nangpitha pu ta pet pen lo ma. Song apet pen lo ma, kai amat kai arni amat laso keklem nangji pu abang neli atum. Athe J.I. Kathar inutsi kechokche chot, APHLC aparty atum kechokche ave ke. APHLC atum kechokche ave, J.I. Kathar si kechokche chot ke. Te J.I. Kathar anvet ahem blank paper pen le tok ogo sita Karbi Recho aphan para balu nangpime. Lake koson asong si kachari ponrong. Lapen ipi alam, nepi alam ne chinghon chenam pusi kaningje je J.I. Kathar ta. Tangte haladak adak ketok Karbi Lammet Amei atum along thonam kok pu neli palang sena. La J.I. Kathar ketok APHLC pu alo along Karbi alamthe choklim. Adak choklim lo ma. Lata neli J.I. Kathar aphan arju ingtung. Lapen non ason Karbi akhei along lake parok pisi kevan. Lake Bongo Sena pisi kevan. Pusi alangli pulo je lake arlengpi ta kali he. Akur le pon sita avi ke kali he pusi ningje. Tame neli kipu abangke Karbi akhei along abangke lason keheno puke J.I. Kathar ta amahang thekthelang, neli ta amahang thekthelang, lapen penang an non kedo prong ave atum amahang thekthelang. Laso aphrang kai suri ajut, Songsar Recho pirthe Hemphu atum abang nangkimlo, arpan sirkep, arjon sirkep nangkimlo, Karbi Karbak men mun kur nangbilo, jutang pinden sumpot nangpilo pensi, pini Karbi atum kabuche, keron, kebak, kangsir, kangchap, kadokave ta abang angdeng angdeng nangbipilo. Pini Sankura Karbi ta piso some vanhulo. Seta apiso aphan apenan akur chipidet puke ave. Kopine akur pi pachekampo pachekampo abang do. Pi pulo ma so kimi aphan kur kepon. Keche aso kebe aso aphan Hemphu Mukrang along parjusi laphan penepo kur ponpo. Lasi laso aphansi hala abangke kur kaprek pon. Ikur vet sitame akaprek akur dun pulo tangte halaso karkli kaphejo aron pen kopilo ne keklem lason ajutang bonai me. Lake Karbi aron alongsi hako purthimi keplang ahut pensi pinchongdet. Ta non J.I. Kathar aphan kipu nangji abangke je neli Karbi Kurusar Chingrum Amei pen laso alam kachedan ara nangji kali. Karbi akhei aphansi henodak kipu abang. Inut kethekser kereser kedamtang MP inut candidate non mandetlo pusitame. Ba manme pusi laso alo along ke jo Karbi akhei atum ke minute ba dak brigade abangke je apiso abangke ipi plangdet. Ma ipi Kathar si plangdet. Lasi neli J.I. Kathar pu abangke lalo Sixth Schedule a-page along theklonglo ke post, penang along theklonglo. Hala ta ke post nanglitum matha peme nangji. Matha peme nangji pu kipu dai abang kopilo. Je Karbi akhei atum ke ha Nepal, ha Bhutan, konane army akam klem de apiso aphan ta ikur vet pachetok nangji pu. Lapulo tangte hadak jongsi hadak aron jongsi kroidun nangji pulo tangte nangli hadak damji no pu Karbi Anglong vang mite no. Hadak aron klem no, hadak aron buche no, hadak akai adhorom kadokave so angton chilar no. Ta dak kai khei kangthim pu along ke nangchijok un-edet nangpo. Komat ma halaso ajutang ke kroi atum kroidun non, netum nangkhang de nangli ning kehanglo. Ta Karbi ladak Karbi akhei along khei kangthim jutang jubat ning rokom thirklong adim ke labang nangkroi dekthe. Sangkur asong ta nangkroidunde lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei achethe duktik ta nangkroidunde. Netum ke party kali, party atum chipu, pini do pini ave pu. Sa song ke pini do ne pini ave ne pu netum chipupe. Song ke song netum ke isi amei pina, song pe dak le. Karbi Kurusar Chingrum Amei pu. Netum ke isi amei pina. Si non isi kipudam thui do thulang abang ke lalo. Je APHLC a-meeting Hatipura, Bolongkom Aji anat mei kedo abom ahut, Reshmika Teron Milikpi. Alangli reference pusi kipu, reference. Reference enji te Bihar alam vannon, Kolkata alam vannon, Mumbai alam vannon, Bongo Sena alam vannon. Hom, hala Chauhan, hala Mohan Chauhan alam vannon. Hala hai alam vannon. Karbi anim pen kacherap lok ase atam abang ke kopi apotsi alangli so-arlo pipi le ladak, hala jo wada kiya nibhana padega pule si ketam kong ma. Lake nelitum dojoije, nangli jongsi platform Karbi akhei ajutang si ne kachinghon pu nangli ning cheteng ke. Karbi apindeng ne kachinghon-o pusi kachipu ke. Te Karbi Cultural Society along ta nangliphan welcome ji bon. Hadak le ta dodam chok ke party along klem ta ini ke. Karbi Lammet Amei along ta nangliphan achetai do-i bon. Jutang jubat nim rokom kachinghonji aphan si nangli khei aphan karjabi pute. Hala lam kilam phong along dodunde ra, lake CS along le dodun te. Karbi Lammet Amei along dodun te. KSA along dodun kali tangte nangli methang kopine Hemphu Mukrang adhorom do, pine Hemphu adhorom pu cheseng ra nangli klem ra no. Nim aphan klem ra no, nangli jutang jubat aphan klem ra no. Ta ladak party along dunpe kangnek ahan mi kaselam-i ke la nangli methang anim aphan nangli kachelang-e, nangli methang anim aphan nangli aman kachipi thekthe. Nangli methang Karbi akhei angthek aphan nangli man peng kachipi thekthe abangpi pusi neli nangpi. Lapen nangli men Karbi, kopilo APHLC along ke a-group pilo nangli ke. Kangnek ichoi aphan kali. Se ketam pulo tangte se ketamlo. Pini itum Karbi akhei atum amei do ta pine kopine bang, girja lo, Arnam aphan kachordom kachiningri lapen Arnam along kachesikar alam itum mei along itum kangnek ichoi pen itum kikara than. Mantu itum kele pen ta ningje jelo. Pen anu kaprek aningje pon nangnelo. Kopine Lokhimon alam ta itum mei meeting along nek ichoi nangnelo. Kopine kopine akhei alam ta itum dak van nangnelo. Karbi akhei atum kemesen aphan si klemji pulo tangte lake nelitum cherap rap pen si klem nang. Pen non isi kipu dam-i dolang. J.I. Kathar abang jongsi pini pen abang bom IT cell atum aphan cheparere pulo tangte J.I. Kathar 1997 pen along along mei kekhidun. Lapen Karbi atum asong abang atum alang Karbi Anglong Autonomous Council along secretary dobom ahut hala permission kehang dam kipidunde alam pen chenglo. Ha, Rongmongve along mei meeting kedun 2017 aningkan malom. Hala dak kaningjedun alam ata nelitum along do-et do. Lasi kenangsot pote nelitum peda peda ding nangpaklang det hai. Lasi IT cell atum ko-an ma neli jongjong aphan nangpunon, nangtum nangpulo, kedamtang alam ki alam phong a-video pen non upload bom, akimi upload bomlo. Lake nangtum mo hala, lo aron pensi mo nangtum aphan nangthan ponpo labang ke. Me ma heno ma ko-an kopi ma lak bang nangtum, mobile lem thek-olo pu apotsi lem ra non, lake neli nangpudundelo mo lo atum nangpathan nang. Lapen isi kipu dam abang ke mo samya Mohit Chauhan pale kopi. Oh. Munna Chauhan. Laso Munna Chauhan aphan kenepji ke KCA chot kali. Karbi akhei aphan si bang nangkipulin. Nangkipulir pina. Lasi ne pherangke do-an aphan ta chiningrilo. Anuttin arai tingpet pen sitame case pidamde nang. Ai news pen api nang. Kopine asong pen pachiro pen nang lan bak aphal netum FIR tok nang. Kopi pi a-case ma ketok me an netum ta advocate keman un dolo ke. Karbi atum ta advocate man abang dolo ke, SP keman abang dolo bo. Karbi akhei ta OC keman ta dolo ke, police keman dolo ke, arju nang latum aphan. Latum aphan arjusi, netum kadokave Karbi pen netum cherap pak pen thana along netum FIR pidamde nang. Laphan akai arjon netum Karbi akhei aphan lason nangkipulin nangkelangrem pura netum laso alar abang ke netum bisar-et nang. Pen Karbi Kurusar Chingrum Amei pen tame netum menta nangchekroidun nangchedondun. Tame komane asong atum KSA atum nep thekthedet. Komane, BJP atum Tuliram atum la alanglitum aphan nep am thekthedet. Komane, KSA atum aphan kekoi, komane KNC atum aphan kekoi lake. Kekoi nangji adim kali non ason ke lake. Kenep nangji adim. J.I. Kathar ta 21, 26 pu ajoine si keneplo lake. Karbi akhei mesi nep nangpo lason ke. Neliphan ta nangnep oi. Same la non ason adim abang ke non ason Munna Chauhan aphan ta khei pen bangsi netum case ta pinangji. Komane asong aphan toilok ajar akam abang ke bang aphan korong hele bat kok si nang apo de ho pu abang ke akam chomatha me ahele nangturphili lake. Lasi itum cherap rap pen nangpo, itum chetur rap pen nangpo, la-ansi khei aphan itum ke akeme atovar than thekpo. La isi lo. Kepajutsi lapulo neli kipuji abang ke je non, J.I. Kathar atum aphan kipuji abang ke lapulo je maiphu aron APHLC along je J.I. Kathar aphan maiphu pen pasun tuklo pulo tangte bisar esek pasun tuklo pulote lo aron chini thek abang avedet pu puta ningje. Lason ta nangphan nangpu, lasi J.I. Kathar aphan ke maiphu apu pasun sela. Si J.I. Kathar aphan song aron a-constitution alangtum si cheselam mene, seta netum abarim abarim constitution along kelangdun abang ke song angbong jongsi kechokche, kelet kepet dokok, ingsa jutje ti pute laphan malomso aphan ke padam me. Kapadam pu de Karbi pen ke. Mate, English pen abang ke expel pulo pu de. Expel bikok de. Halaso expel abang ke alangtum ta non do, non eson 26, lai 6 pu isi ke alangliphan ta angtang bikok si nai pusi neli pu. Pen Karbi arat atum matha pame non. nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei political hoi pen nelitum lam kaningjelo, khei kemesen, kur kemesen nai niyom jutang jubat nim rakom mesen nai aphansi kaningje. Laso nihang nijang lasi hem rit kachoboche Sankura Karbi sita kuri sibet along itum kachekroi jun nai pu along abangke nai itum ta abedu nangne pusi neli nangchiningrilo. Lapen nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei ta lason kuri si kechen kachedo lason amen ketok kapachingbar me pu abangke nelitum ta kroi un-elo. Lasi non nelitum along bidi sar do, rong sar do, dun kongchun abang do, nelitum along thekser ser atum dolang si kaprek kaprek a step by step by latum nangpathan pon thunang. Kardom. Selam pen arjulongji la. Mane la ke-ongdung arat atum abangke pulo. La KKC mate la Welson Tisso pusi pu he. Welson Tisso abangke APHLC amei aphu J I Kathar aphansi bisar thekchot. Kuri si kache-en lake, kuri si kache-en ke Karbi Anglong ke dopik pusi pu. Alanglitum aphan pi apotsi bisar sedelo pusi pu. Pi apot le J I Kathar aphan bisar, alangliphan pi apotsi pine ronglo pusi. Keningje atum dopik. Lasi labangso aphuthak nangli pilo pu. Alam abang lapulo. Akehai Doctor Jayanta Rongpi MP keman abang pulo, laso apo appointment ta Mikir pen Rongpi pusi do, nelitum along nangle lata. Latum aphan kabisari puta atum arnam plang-etlo ke. Ha chom an cholo. J I Kathar nai toi, latum aphan bisar ni pu. Ha chom dam pen J I Kathar abang, hadak bisar amang duni ma chom long. Jayanta Rongpi abangke achor choklim mati. Lasi Jayanta Rongpi akai pen ke nangchoklimlo ke. Akehai Mungve Rongpi an ke choklim me pu. Lake alanglitum amei Christian apotsi neli Christian abeng dun pu kali ke. Komane Lokhimon, Lokhimon abeng dun pu kali ke. Komane Hongari, Hongari abeng dun pu kali ke. Khei along ke kemesen aphansi vanglo. Jawaharlal Nehru akai pensi census kevanglo bo Karbi Ang, akhai Karbi Anglong along ke di. Ha Assam angkan ta. Jawaharlal Nehru akai ahutsi kat pencil pensi vanglo. Karbi atum chethan nonle tokbi sita ketoi toronglo. Ajat ta halatum ke itum alam nangchini.